Helo bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac wedi cael gwyliau ffantastig yn y tywydd braf yma. Fe weithoch chi gyd yn wych cyn yr hanner tymor ar y thema Cymru, a'r hanner tymor hwn mae gyda ni thema newydd sbon i chi, sef arwyr. A'r peth cyntaf rydyn ni eisiau chi wneud ydy meddwl yn ofalus beth sy'n gwneud arwr. What makes someone a hero? Nawr mae gyda fi lun fan hyn o archarwr, superhero, archarwr. Ond ydy bob arwr yn gwisgo mwgwd ar ei lyged, neu clogyn ar ei gefn, neu hyd yn oed paro bant dros ei drwsus? Beth sy'n gwneud rhywun yn arwr go iawn? A falle bod yna rhywbeth i chi wedi clywed ar y newyddion yn ddiweddar am arwyr go iawn. Trafodwch gytre gyda'ch teulu be maen nhw'n meddwl sy'n gwneud arwr go iawn. Ar y daflen ni wedi danfon allan ar Parent Mail, mae yna ddolen at wefan Padlet. Nawr, chi wedi defnyddio Padlet o'r blaen, ond i'ch atgoffa chi, mae yna glip bach fan hyn i ddangos i chi beth sy'n angen wneud. Y bwriad yr wythnos hon ydy bod chi yn nodi gymaint ag y gallwch chi o wahanol ansoddeiriau neu ddisgrifiadau am beth sy'n gwneud rhywun yn arwr go iawn. Nawr llwch chi ddefnyddio'ch laptop, neu'ch iPad neu ffôn drwy glicio'r ddolen neu sganio'r cod QR i fynd mewn i'r wefan Padlet, le gallwn ni gyd weithio ar hwn gyda'n gilydd. Unwaith chi mewn yn Padlet, fe welwch chi'r holl ymbarelau hardd yma, ac ar y top yna mae yna lun o archarwr. A'r cwestiwn, beth sy'n gwneud arwr? Nawr dyna'r cwestiwn rydyn ni eisiau chi ystyried yr wythnos hon. Mae yna is-deitl fan hyn, ychwanegwch gymaint o ansoddeiriau a disgrifiadau a phosib sy'n ymwneud ag arwr. Contribute as many descriptions and adjectives as possible about heroes. Nawr, dwi wedi dechrau hwn yn barod, felly fi wedi rhoi'r enw ar y top a dwi wedi ysgrifennu. Dwi'n meddwl bod arwr yn berson cymwynasgar, caredig, ysbrydoledig. Rhywun rydych chi'n edmygu. Iawn. A be dyn ni eisiau fan hyn ydy bod chi yn llenwi'r dudalen yma gyda'ch syniadau a'ch sylwadau chi. Felly lawr ar y gornel dde ar y gwaelod, fe welwch chi'r arwyddodio, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio fan hyn, a mae yna bocs yn dod lan. Rhowch eich enw yn y bocs, so wedwn ni mae Bob yw'n enw i. Dwi'n ysgrifennu rhywbeth fan hyn dwi'n meddwl sy'n gwneud rhywun yn arwr. Wedwn ni rhywbeth fel rhywun sydd wedi cyflawni rhywbeth arbennig. Somebody that's achieved something. Llwch chi ychwanegu llun os ych chi eisiau. Os ych chi'n clicio bant ac wedyn clicio ar y 3 dot ma to, llwch chi newid y lliw. Wedyn ni bod Bob eisiau bod yn wyrdd. Ac o dan o beth mae Bob wedi sgrifennu wedyn, mae yna galon. So pan ydw i yn mynd mewn i weld pwy sydd wedi rhoi sylwadau, gallai i wasgu'r galon fan hyn i ddangos bod fi'n hoffi sylw Bob. Llai hefyd ychwanegu sylw. Rhywbeth fel, dwi'n cytuno gyda dy sylw di, Bob. A dwi'n clico ar y saeth fan hyn mwyn rhoi'r sylw mewn yn y bocs. Felly beth sy'n gret yw mae Bob yn gallu gweld beth dwi wedi ysgrifennu a gallai i weld beth mae Bob wedi ysgrifennu. Ond gallydd unrhyw un nawr mynd mewn, a beth dyn ni eisiau chi wneud yw cadw llygad ar y sylwadau sy'n dod lan fan hyn. Achos beth ni moyn yw gymaint a gallwn ni o ddisgrifiadau am beth sy'n gwneud rhywun yn arwr. A wedyn byddwch chi'n gallu defnyddio'r sylwadau a'r ansoddeiriau sydd fan hyn, wrth i chi gyd weithio arno nhw pan fydd ni'n dod i'r dasg nesaf o ysgrifennu paragraff i ddisgrifio arwr. Y dasg wedyn ar ôl i chi gyfrannu at y Padlet ydy ysgrifennu paragraff sy'n egluro'ch barn chi am beth sy'n gwneud rhywun yn arwr. Allwch chi ddefnyddio papur a fensil neu'r cyfrifiadur a tynnu llun ono fe neu ddanfon at yr athrawon. Nawr ceisiwch gynnwys gymaint o ansoddeiriau a phosib. Mae croeso i chi ddwyn syniadau a geirfa eich ffrindiau chi o Padlet mwyn gwella safon eich gwaith chi.
Peidiwch â chyfeirio at un person yn benodol. Triwch gadw e'n gyffredinol. Try not to refer to one person in particular. Byddwn ni'n disgrifio person yn benodol sy'n arwr i chi y hwyrach ymlaen, ond am y tro cadwch hwn yn gyffredinol. Cofiwch gadw llygad ar sylwadau eich ffrindiau ar Padlet. Wy'n siŵr bod yna sylwadau da i gael yna, a mae yna le da i ni rannu a chydweithio mwyn gwella gwaith yn gilydd. Defnyddiwch eirfa mynegu barn hefyd mwyn gwella safon eich gwaith chi. A mae yna olwyn o eirfa mynegu barn wedi cael ei danfon ar parent mail, sef yr olwyn ma fan hyn, sy'n llawn o dermau byddai'r athrawon wrth ei boddau yn gweld. Ar un llaw ond ar y llaw arall, heb os nag oni bai, yn ddi-ddadl, byddai'r rhain yn gwella safon eich gwaith chi. Nawr te, pob lwc i chi. Cofiwch os oes yna unrhyw gwestiwn neu rhywbeth yn eich poeni chi bod yr athrawon ma i chi ar ochr arall y sgrin fel arfer. Cofiwch ofyn os oes yna unrhyw beth rwy'n ni'n neud i'ch helpu chi o gwbl. Ond pob lwc, rwy'n ni'n edrych ymlaen i weld y Padlet yna'n llanw ac yn edrych ymlaen at weld eich paragraffau chi hefyd. Hwyl am y tro, tara!